Fire og tyve. Sastanak. Aftale. Jesili propustio, propustila autobus. Kom du for sent til bussen? Chekao tjekala sam te pola sata. Jeg ja har ventet på dig i en halv time nemaš mobitel sebe. Har du ikke mobiltelefonen med? Sljedeći put budi točan. Næste gang skal du komme til tiden. Sljedeći put uzmi taksi. Næste gang skal du tage en taxa. Sljedeći put ponesi kišobran. Næste gang skal du tage en paraply med. Sutra imam slobodno. I morgen har jeg fri. Hoćemo li se sutra sastati? Skal vi mødes i morgen? Žao mi je, sutra ne mogu. Ja jeg kan desværre ikke i morgen. Imaš li za ovaj vikend već nešto planirano? Skal noget i den her Ili imaš već dogovoren sastanak? Eller har du Predlažem da se nađemo za vikend. Ja, vi Hoćemo li na piknik? Skal vi tage på skovtur? Hoće moli se odvesti do plaže. Skal vi tage til stranden? Hoće li ići u planine. Skal vi tage op i bjergene? Doći ću po tebe u ured. Jeg henter dig på kontoret. Doći ću po tebe doma. Ja henter da Doći ću po tebe na autobusnu stanicu. Ja henter da je ve